Jojo patturu turu, mui Tejang Chakma, Chakma Reporter-ot bekkunore welcome janang. Ecche Tripura Chakma Customary Law Bill-o 2022-ot jingiri elo, je obostat elo, te ei se bill-o Tripurar Chief Minister Doctor Manik Saha loi ba TTAADC loi milileyo hitte adopt guri no paribo, ei siyen ecche report-anot mui bujei dim. Gelle helle Tripura Chakma Rajya Porishodor ikko delegation Tripurar Chief Minister Doctor Manik Saha loi dega gocchegoi. Tara Chief Minister Doctor Manik Sahare dega gorana haronan olode je Chakma Customary Law Bill-o 2022-ot format-o elo, ei sibe adopt guribatte tare request gocchonnoi. Tumi bekkune hobor po, Chakma Customary Law Bill-o 2023-ot State Assembly election-o akkenni TTAADC-e aro jidukko Tripura tribal agon, tara Customary Law Bill-unnoi adopt gocche. 3 tarik February 2023-ot Tripurar Chakma neta Prantika Chakma, Doctor Swarupa Chakma, Rita Chakma, Professor Gautam Chakma, Suhas Chakma aro se loge onno Chakma milinei tara Tripurar Governor-ore ekkan memorandum submit gocchon Chakma Customary Law Bill-o biruddhe. Tara memorandum-anot iyen tuli docchon, Chakma Customary Law Bill-o Bharodor Sombidhanor biruddhe jai, aro Bharodot bagi je ain age siniyo violate gore. Se pore 7 tarik February 2023-ot Tripurar Governor-e Chief Secretary-re nirdesh diye memorandum-ano ugure necessary action lobar. Se pore Tripurar Law Department-e Chakma Customary Law Bill-o examine gocche. 16 August 2023-ot Tripurar Tribal Welfare Department-e TTAADC-re direction dede Chakma Customary Law Bill-o Bharodor Sombidhano biruddhe jai hinei siyen resubmit guri dak. Tribal Welfare Department-e 19an recommendation diye, aro je bill-ot Ingreji-ani jini bhul elo sini thik guribatte hoye. Te Customary Law Bill-o ugure je Tripura Law Department-e aro Tribal Welfare Department-e je recommendation-ani diye, ei siyottun mui hoyekkan guruttopurno recommendation-ani mui bujei dongor. Jemon ekkan olode Changma judi onno dhormot poriborton on, Chakma Customary Law Bill-o taratte apply no obo. Ei siye Law Department-e siyen change guribatte hoye. Te se pore tara bill-ot je fine-o hoda lekkon, te Law Department-e hoyede siyen fine oi no pare, compensation oi pare, te siyen tara siyeno correction se ijebe guri guri pebak. Siyenor mane olode Rajya Porisode te hono fine guri no pare. Te arokkan jiyen Law Department-e hoyede siyen olode tara Chakma Customary Law Bill-ot, puro bill-ot tara offences guri se sobdobo lekkon, te Law Department-e hoyede tara bill-ot siyen ani no paribak, hitte tara hono criminal court noi. Te offences-o bodoli tara wrongs ba dispute guri use guri pebak. Thik sanne guri Law Department-e jiyen thik guribar hoye, recommendation diye, siyen olode tara goda bill-ot guilty sobdobo lekkon, te tara siyen legi no paron, hitte tara hono court noi. Thik sidikke guri tara goda law-bot, bill-ot accused lekkon, te tara accused-o legi no paron, hitte tara je hono court noi. Thik singiri tara je trial sobdobo puro bill-ot lekkon, siyeno tara legi no paribak guri Law Department-e hoye, siyeno tara change guri pebak. Hittei Rajya Porisode hono court noi, te siye tara harore trial guri no paron. Te jiyen begottun guruttopurno recommendation age, siyen olode section 30, section 31, chapter 5, siyen Supreme Court-or judgment-o biruddhe ar Sombidhano biruddhe jai. Thik se ijebe section 37-o Supreme Court-o judgment-or biruddhe ar Bharodor Sombidhano biruddhe jai. Te tarar section 38-to Tripurar Law Department-e aro Tribal Welfare Department-eyo buji no pare tara siyot, siyen tara hi lekkon guri. Se bara Tripura Rajya Porisode bill-ot jiyen anne siyen olode registration of birth aro registration of death, sini tara guri no paron guri Law Department-e hoye, hitte siyen se haman olode sorkaror. Section 74 aro section 75 unconstitutional hoye. Te aro bill-or section 10-ot jiyen tara lekkon social manners, mane ikko manje somajot hingiri behave guribo, siyen tara regularize guri nw paron. Ei siyenotte tara necessary change guri pebak bill-ot. Aro Chakma Customary Law Bill-or chapter 12-ot je tarar religion-o ugure lekkon, dhormo ugure, siyan olode puro fundamental rights-o biruddhe jai, siye tara siyan gori nw paron. Se loge adoption, guardianship, aro mortgage, mane bondhok dena, siniyo tara gori nw paron. Hittey sini olode Bharodor sombidhano biruddhe jai. Te bill-or section 145 sibe olode tara gori nw paron. Karon siyan olode criminal matters, te tara hono court noi, siye tara siyan dhori nw paron. Te jiyen begottun bej ekkan ajibar age siyan olode recommendation 19-an, haronan olode mui ekkur siyen Ingrejindi pori sunang. However, there are many spelling errors throughout the bill, and those may be suitably corrected and defined as and wherever necessary. Tar mane goda bill-ot mane edokkani banan mistakes age. Te ei sini jiyot jiyot se bhulani age sini correct guribar hoye law department-e. Siyen mane olode emba ekko law bill submit gocchon noi law banebatte. Te siyeno tara even sigon sigon se banananiyo tara dole dale legi nw paron. Te se porendi Tribal Welfare Department-e TTAADC-re di copy padey diye, te hoyede ek copy correction guri gurai Tribal Welfare Department-ore padey dido. Hintu TTAADC-e ejo song se revise iyebo padey di nw pare. Te sejot mui jiyen hobar sem siyen olode emba ekko customary law bill tara sorkarore submit gocchon. Te sorkaror law department-e siye pori pora examine guri gurai, legal scrutiny guri gurai siyen TTAADC-re padey de necessary correction guribatte, suddo guribatte. Te ikkunu hodan oyede TTAADC se bill-o do hono suddo guri nw paribo. Haronan olode jigune lekkon, Chakma Rajya Porishode je draft gocche sini, sorkare jini bhulani suddo guribatte hoye ba jini sombidhano biruddhe jai sini change guribar hoye, ta siyen judi tara judi nw goronne oi, te siyen do TTAADC hono guri di nw paribo, siyen tarayo guri hebak. Hintu tara siyen ejo suddo nw goron, correct nw goron, sorkarore ejo song submit nw goron. Te jehetu Tripurar law department-e Chakma customary law bill-o ugure ekkan clear opinion diye, te siyen jotokkon song comply gora nw oi, siyot Chief Minister ok, TTAADC ok ba Governor-e ok, tara siyen law banei nw paribak. Te siye jotokkon song tara law bo revise nw goron, suddo nw goron, purono 2022-o bill-o loi gele haroloi dega gurile goi hono ham nw dibo. Te iddur hoinei ecche report-tan mui iyot sej gurim, bekkunore arok pola juju, patturu turu.